APHLC long live. Panchayati Raj chirui non. Panchayati Raj chirui non. Panchayati Raj chepon non. Panchayati Raj chepon noi. Servarkep nangpi noi. Servarkep nangpi noi. Servarkep nangpi noi. Panchayati Raj chepon noi. Panchayati Raj chepon noi. Servarkep nangpi noi. Servarkep nangpi noi. BJP go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. BJP manmelo. Eta nephan chotodun hai ma. Hahelo ke di. Lo thekthe pir ma sor kethan along ke. Lasi donmarli, ramarli atum, Karbi Anglong along ta, Sixth Schedule ke thekvek nangpo. Thekthe pin aphan dak kachetoi ke ale avelo. Lasi pini arni Karbi Anglong arat do-an aphan tame tribal kedo-an aphan chiningrilo. Nanglitum non la APHLC ke lake ningje daklo. Arlo athak athang kacheprek avelo, ningje daklo. Karbi Anglong ke lake tribal area lo. Tribal atum do-an si dak ke do-an avarsai ta ilitum apharman lo. Mo ansi voter list along keche kebe amen avelo. Tribal atum detlo pulotangte ilitum Karbi angbong, tribal angbong ta election chedan nang, laso arni ke. Sita non abang ke keche kebe amen plengset arni abang ke ilitum isivet asong along donang, lapen keche kebe amen an ingthan er aphi, tribal atum an dochot aphi an le ilitum ington nang. Neli puji pu abang ke. Pini dak Ru Semson Sing Ingti Memorial Park along APHLC asong pen dak kachesong angdeng dengponlo. Athepi abang ke lake BJP atum ke thekthelo, manmelo, un-elo. Khei kacharaikomji aphan, longri kacharaikomji aphan. Athepi abang ke Karbi Anglong Autonomous Council election ke non chiklo jonni nangkelepo, sita Karbi Anglong Autonomous Council atum amethang a-voter list non anta avelang. Lapen alanglitum voter list abang ke kaselam serak rakji kali si non abang ke kiputhu abang ke nelitum ke selam-etlo, pinchong-etlo, sita governor abang si nangkroidundedet. Nangkroidundedet pulote ingsamri nangpo mante, doklip nangpo mante. Nangkroidunde pulote chesong oi. Karbi Anglong Autonomous Council chesong oi. Pi apotlo thurai hedet ke, kaphere ma? Ma aphanlo kaphere ke? Himanta Biswa Sarma aphan ma? Himanta Biswa Sarma si dak Karbi Anglong Autonomous Council achabi ke-odonglo. CEM ke hai Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong ke peon, dak ke chowkidar asonsi. Jihad lapulo ke, chowkidar. Tuliram Ronghang chowkidar puke la methang si account along chetoklo. Thangta avelo. Himanta Biswa Sarma abang pulo, 10 constituencies abang ke keche kebe aphan jordet nang pulo, CEM ke hai Tuliram Ronghang lapen Risim Kangtang ke-ot asong atum chekroidundetlo, MoS ke chetokdetlo. Non ke 10 constituencies longri kep abang ke keche kebe aphan si pidetlo, Karbi Anglong sor non nalo dopo ke non. Konane along kaprek Karbi Anglong pinchong theklang ma CEM ke hai Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong lapen BJP. Karbi Anglong a-district, autonomous district along kaprek pinchong theklang ma? Thekthelo ke. Karbi Anglong kali, konane inglong isi selam sab ta thekthe. Ante alangliphan komatlo jakong kipi ke? He don't have the rights to destroy this tribal area. Alangli along jakong ave. Alangli along jakong ave. Dak ke alangliphan ke rat si kapahai ke. Rat kapahai ke longri kep, longri ingkoi jordet noi pule kipu kali. Dak akhei aphan raikom nangji pusi alangliphan ke kachetoidun. Ta pini arni nangkeklem abang ke ha Delhi rongsopi an si jortekangdet. Abinong ke dak Karbi Anglong Autonomous Council along, dak constituencies do-an along keche kebe aphan piji ma pipe ma, laso alamrai ke council along si en nangji ke, dak Diphu. Ha Delhi rongsopi an kedam nangji kenang ave. Lake alanglitum ke kethekthe apotlo.